Pala si Bia dumididi. Dumididi palang baby namin. Hello. My name is Bia Tut. Pangit. Bia Tut na pangit. Hello, pangit. And mouth. And teeth. And nose. Tummy. Didi. Foot. Knees. Toes. Mouth. Cheeks. Parang cheeks. Saan man? Saan cheeks? Mama. Papa. Mama ngiti. Mama la. Tito. Jimboy. Tito Jimboy. Tito Louie. Tito anong? Tito yanong. Kuya Umpong. Kuya Umpong. Oo. Oo. Pangit. Si Bia po.